Lahé Nabi, ya Bu, Aminah mak Nabi Muhammad sidroe rumoh. Ureuëng nyang teungoh beurbadan dua, lam keuadaan sidroe rumoh susah geuh, geulisah, sehingga treunlah Asiah. Soe Asiah? Peurumoh, ata geupeugah lé Pak Geuchik meunoe. Kemudian nyang keudua treun Maryam. Soe Maryam? Yaitu bunda Nabi, aina goi kheun bak lagu. Deungoe lôn kisah, deungoe lôn kisah. Pokok jih lagée nyan. Maryam dan Asiah saát nyan treun keunan. Peubuet neujak peuteunang Aminah. Neukheun lé Asiah, neukheun lé Maryam, "Aminah, gata bék gundah. Aneuëk nyang na lam kandongan gata, wahai Aminah, nyoe meurupakan khatimin nabi, peunutup segala nabi." Maka Aminah nyang teungoh reusah geulisah saát nyan, puléh ie geuh, pakon wab peuneugah Aminah, wab peuneugah Asiah dan Maryam. Nyoe jeuet tacok iktibar geutanyoe, Abu. Di saát na majelis-majelis sakét, mak, majelis taklim tanyoe ngon tanyoe nyang sakét, jak bak ureuëng nyan. Toe-toe pintoe. "Assalamualaikum." Salam geujaweueb lé ureuëng dalam. "Pat ureuëng sakét?" "Na ipai dalam." Nyan beudôh mak lé tanyoe, tajak troh keunan tabaca doa berziarah keu ureuëng sakét. Keumudian tacok ulée gobnyan mak tapeuduek ateueh fa tanyoe, tagusok-gusok bak ulée. Tatanyong bak gobnyan, "Peue sakét neuh, Mi?" Geujaweueb, "Sakét lam pruet." "Padum na treb ka?" "Sibuleuen." "Oh, barô sibuleuen neubri sakét lé Allah." Nyoe nyang peunteng, peuseumangat. Barô sibuleuen geubri sakét lé Allah. Dum na treb ka neubri seuhat lé Allah. Maka hana seupadan ngon sakét nyang geubri saát nyoe. Le that-that seuhat nyang ka neubri lé Allah keu tanyoe. Dan sakét nyoe meurupakan kafarah dosa. Kamoe doakan, seumoga droeneuh beubagaih puléh. Nyan meunan, Abu, saát tajak bak ureuëng sakét. Bék lagée ureuëng gampông lôn, geujak ureuëng sakét. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat ureuëng sakét?" "Di dalam." Beudôh troh keunan paih gohlom ureuëng sakét. "Oma, paih manyét neuh ka?" Nyan geutran. Troh keunan tanyong, "Peue sakét neuh?" "Sakét lam pruet." "Padum na treb ka?" "Sibuleuen." "Sibuleuen?" Empat i keudè Juli, i keudè Juli cara lôn, lagée droeneuh cit sakét. Sakét lam pruet, sibuleuen ka cit. Teuma, peue teuma, baroesa bak lôn jak ziarah gobnyan. Gohlom lôn woe, ka ikuk i meulasah. Geutanyong lé ureuëng sakét, "Peue ikuk?" "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Geutanyong lé ureuëng sakét, "Teuma lôn kiban?" "Peue kiban? Nyan lôn woe lôn ikuk droeneuh nyoe." Nyang meunyoe lagée nyan tajak bak ureuëng sakét, kon puléh ureuëng sakét, peue jih? Maté. Maka tanyoe saát tajak bak ureuëng sakét, tabri haba geumbi. Meu ata nyang beutôi hana jipeugah. Nyoe watée tangieng hi nyoe si alamat-alamat toe-toe that woe-woe bak Allah. Nyan hana jipeugah-peugah. Watée takalon uma lumpah jeureungéh ngon muka, padahai malée mawöt teudoe kainan. Payah bri seumangat keu ureuëng sakét. Nyan adab tanyoe saát tajak bak ureuëng sakét. Ka. Keumudian saát Rasulullah gohlom dilahirkan, Asiah dan Maryam neujak peungon Aminah. Neugusok lé Asiah dan Maryam bak pruet Aminah dari ateueh uyueb, dari ateueh uyueb. Nyoe peulajaran keu tanyoe, Abu. Saát takalon na ureuëng inong nyang ka hamil gusok bak pruet dari ateueh uyueb. Ureuëng inong teupang gu, ureuëng inong droe teuh. Pakon peureulée tapeugah nyan? Bék na pike lé droeneuh teuh mandum ureuëng inong. Ka Pak Geuchik pengumuman, pengumuman yang hamil-hamil dang ukeue. Si ateueh geutanyoe akan mulai ritual gusok bak pruet. Ha. Nyan lanjut. Nyang lôn neupeugah peurumoh, peurumoh droe. Nyan ingat mak beuh, bék salah-salah gusok. Engka, gusok bak pruet. Dari ateueh u yup tagusok. Dalam ceulah-ceulah gusok tanyoe, leubeh kureueng tujoh goe tagusok. Dalam ceulah-ceulah nyan tabaca "Alam nasyrah laka sadrak" sampai habéh, tagusok lé, tabaca lé lom, tagusok lé, tabaca lé, tagusok lé. Nyan insya Allah, Abu, peurumoh tanyoe melahirkan dengan sehat. Sehat mak, sehat aneuk. Nyoe nyang tanyoe inginkan. Idroeneuh mi peureulée neuingat cit. Keupeue? Keubiasaan kamoe agam seuréng tuwoe. Saát ka jeuet mulai gusok, peugah bak abu. "Abu!" Geutanyong, "Peue na?" "Na teuingat ata geupeugah lé Teungku Muzalmina Geumpang Meureusa?" "Hana peue." "Gusok." "Gusok peue?" "Gusok." Nyang peureulée lôn peugah peuingat. Mi ureuëng syiek lôn nyang Allah Taala muliakan. Maka Asiah dan Maryam neugusok Aminah sehingga saát nyan neupreh-preh, dikeumeuk-keumeuk suboh, antara suboh gohlom troh, akan teutapi teungoh malam that pih kon, dikeumeuk-keumeuk suboh teungoh beukah.